Кыыс Амма кытылыгар Чычымах уйгулаах сиригэр 1929 сыллаахха Амма сиэллээҕин көрдөрүүлээх холкуоһа тэриллэн, дьон-сэргэ дьиэ-уот тэринэн тигинэччи үлэлээн-хамсаан быр-бааччы олорбуттар. 1954 сыллаахха көрдөрүүлээҕи Чычымахха холбообуттар. Көрдөрүүлээххэ күн сирин көрбүт аҕам саастаахтар итиэннэ колхоз дьонун сыдьаана ыччата Чычымах 100 сылынан түмсэн төрүттэрин сиригэр мэҥэ өйдөбүнньүгү туруордулар. Бу дьоһун тутууну норуот худуоһунньуга Чычымах бочуоттаах олохтооҕо Максим Максимович Павлов бырайыактаабыт. Ону уус киһи Николай Михайлович Харлампьев тутан оҥорон таһаарбыт. Ото мин манна олох кыра эрдэхпинэ олорбутум түөртээх, биэстээх, алталаах эрдэхпинэ диэн, ону эдьиийим Нохсоорова Люся этэр этэ. Ыһыах, ыһыах, ыһыах дии дьэ ыһыахтыыр сиргэ сүүрэр барар этинэн диэн. Ону ыһыах диэн лыах диэн этэр эбиппин. Ыһыах, ыһыах хаптай диир эбиппин. Биһи көрдөрүүлээхпит наһаа сайдыылаах диэбит курдук. Сибиинньэ да ииппиттэр, табаах да олоппуттар, бурдук да олоппуттар, барытын бэйэлэрэ дьаһанан олороллор эбит сөптө. Инньэ сүрдээҕин ити туох кэмигэр сэрии кэмигэр хоргуйбатахтар. Ол хоргуйбатахтарын биричиинэтинэн бииринэн наһаа үчүгэй председателлэр үлэлээбиттэр. Анаабыт курдук туран биэрбит күҥҥэ көрдөрүүлээхтэн төрүттээхтэр бу бастакы дьоһун түмсүүгэ ахтыы бастыҥ түһүлгэтин төрүттээтилэр. Эдэр дьоҥҥо сирис тардар ытык сирдэрин туһунан үгүс сэргэҕи кэпсээтилэр. Чааҥҥа буспут эмис эт, алгыстаах саламаат, кыынньар кымыс күөх окко хоточчу тэлгэннэ. Бу көрдөрүүлээххэ эһиги бу манна сорохтор ыйытааччыгыт биһи дьоммут онно дьиэлэрэ-уоттара оһох, биһи дьоммут онно олорботохтор, биһи дьоммут онно төрөөбөтөхтөр диэн. Кырдьык, Кинилэр бары Тааттаҕа төрөөбүттэрэ. Таатта Победатыгар, Таатта Тикоһук күүһүгэр, Бараһыылабыгар, онтон бары бу туохха көрдөрүүлээххэ көһөн киирэннэр көрдөрүүлээх холкуос диэн олорон үлэлээн баара-суоҕа сүүрбэччэ эрэ сыл олорон бараннар бу билиҥҥээҥҥэ диэри көрдөрүүлээх дуо диэн улахан күүстээх аатын сүтэрбэккэ турар дойдуга Биһи кэлэн турабыт уонна ол дьоннор сыдьааннара буоларбытын күн бүгүн дакаастаатыгыт диэн мин эһигиттэн үөрэбин-көтөбүн. Аны биэстии сыл буола-буолабыт ыччаттар көрсүһүөхпүт дьиэммит бэйэ-бэйэбитин кытта кэпсэттибит. Бүгүҥҥү күҥҥэ кэлбит дьоммутугар барыларыгар махтанабын. Бу курдук көрдөрүүлээхтэр түмсэн, өр кэмҥэ иитиэхтээн илдьэ сылдьыбыт ыра санааларын олоххо киллэрэн, кэлэр кэскилгэ үйэлээх бэлэҕи утары ууннулар. Жанна Бурмистрова, Вера Канаева, Анатолий Попов, Саҥа күн, Таатта.